Tes, tes. Udah bunyi kan? Huriani Kristus, Arion ma pesta las niroha disadok halak Kristen, maka lason hana naik ni Tuhan Yesus tu banu agijang, tu atas ni nasa habangsa, harajaon dohot huaso,
nang haguguon na adong di hasianganon. Atong dibagasan sada ni Roha, dohot olop-olop mahita manobba Tuhani, nahudul di habang sanay, taydehon ma, o ulu balang nagugu. Mar hite-hite goar ni de bata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di porbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. So non didok Tuhani, bahenok kudosogot na monangirap dohot ahu hudul di habang saki, songon monangi, jala hudul rap dohot damang di habang sanai. Haleluya. Martangi yang mahita,
Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan. Sai pargogo imahami makaporseay anakmu nasasadai. Si Pangulo hami nama naik tu surgo. Asahu parhahon hami roha banua gijang. Marhite-hite anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata di perningotan hana naik ni Tuhan Yesus sadarion ima natar surat di Rom bidu 12 ayat 12 marlas ni roha mahamu makirim marbengat ni roha ma dihapor suhon jugulhon hamuma tangiang ido sahatna atong rak mangidogogo mahita tu debata mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahubar tu patik mi. Amin. Sudah
atau potima dosata martangiang mahita. Ali debata amanami para siroha na sumurong, na pungudo hami di jolom martangiang tuho, dada mangasahon hatigoran nami, mangasahon asini roham na godangido. Nunga di hati dakon hatam, naung sahat Yesus Tuha sangapon, jala ibana gabe raja di akka raja, asa tu ibana pakirimon nami, alai sipata do kubayan hami akka na diportibion gabe pos ni rohanami, gabe dang marsihot behami mangoloiho, disudetiki dohot namasa. Sai pasunggulhon matoktong turohan nami pakokok mi dihami, asa tarapol situturohan nami majouho, asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di goarmu nabadiai. Amen. Baga-baga ni debata taringot tuhasesan ni dosata, songonod dohatan ni Tuhan Jehova, una ko mabiar ayahu do siluluhon ho, nunga pola hujou goarmu ahu napunaho, hasangapon ma di debata na diginjang. Amen. Epistel hatani debata turpuk di parningotan ari hananaek ni Tuhan Yesus sadarion, imana tersurat di Pesalmen biddu 33 ayat sada rodi ayat 5. Jahuba do raja nunga marpahean hamuliaon ibana, marpahean tongon Jahoba, nunga dihahoson hagogoon, jadi hotma portibion, dang tagamon humutal. Nunga martibur akka batang aek ale Jahoba, nunga martibur hasak ni akka batang aek, nunga dubakon akka batang aek panujana sida. Sitong situtudo akka panidangyon mi, habadiaon do natama di bagasmu ale Jahoba, rodi saleleng-leleng na, ima sahat na, martua do akka natumangihon hata ni debata, jala naupeopsa. Amen. Tuhan
tahati dakon ma haporseao tai, songon nani hati dakon ni dongata sa haporseao di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohatu dosan, natu mo palangi dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabeya siya to di porbadia, adorak suwabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panghuman ni Kristus, nama tetarpajal doibana di hau pinor silang, na tuat tubanutor ni tano, namulak mangolu nama naik tu surgo, lahul tu siamun ni rebata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, desima ibana payungulak sogot tu tanon, manghumi halak na mangolu doho namate. Au porsea di tondi porbadia, jaladong sadahuria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, do dasasani dosa, do dihatai naman dok, mulak mangulu so dangelak kanong mate, do dianguluan na sorasuda. Amin. Tabege kor sian, ina Kamis diuduti marturia, kontorium dan naposo bulung.
sunggul-sunggul sadarion pesta arihana naik di Tuhan Yesus Kristus alani pertanyaan sektor mersugut tanggal 30 Mei 2025 Maso Majolo namangihut kor ama kor gabungan Lot Karlansia.
Hurian itu hata di bagasan lasni roha tapasahat mapeleata peleas sada a sada bedo na paduahon puhut mata puji tu hata sebuku ede nomor 10 lalu ayat sada ro diulutna. Dameni debatana sumurung sian saluhur roha. Ima mengaramoti ate-ate do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin.
Urian itu hatta selamat ari hana naik madihita saluhutna. Di parningotan ari hana naik sadarion hatan itu hatta di enet sian Efesus sada. Ayat 15 sahatu 20 songonoma tarsurat bisi. Asa aupe dung hubege nang porsia hamu di Tuhan Yesus jala holong rohamuna disaluhut akan abadia dak masa diyau madok moliate siala hamu marningot hamu di namartangia ngau anggiat dileho debatan itu hatta Yesus Kristus ama ni hasangaponi tuhamu tod dihabis tarat dohot pangukapon manada ibana dipatiur mata ni rohamuna asa dibotohamu rumang ni arta sihirimon sian pajonai rodi surung ni basa asangapon sitianon ni akka nabadiai asa ditadahamu nang hagugo ni hagugona nasumurungi natuhita akka naporsea sian pakorhon ni hagugona namarmuliai ai di Kristus doi diulahod debata dina pinahehenai ibana sian namate jala pinahuduli nai tusiamun ni bagasan banua gijangi tugijang ni nasa harajaon doho huaso nang hagogoon doho hamuliaon nang tugijang ni nasa goar natar hatahon dada holan di bagasan di hasyanganon dohot do dinaro sugut saluhut na do dipatuduk tutoru di patna jala dipabakit do ibana na mengatasi sasude gabe ulu ni huriai ido pamatangna na manggohi ibana asa gohanna sasude di bagasan saluhutna ido sahatna tongodo di bagasan penjara Apostel Paulus manongos suratna tu Efesus alai parukilon selama dipenjarai di sitaononi danggabe mangabati haringgason nalaho mamaritahon hatani Tuhani odo jamita na parjolo tuhita di parningotan ari hananai ni Tuhatta Yesus dang holan Apostel Paulus mangai ragam ni parukilon mamulus hamolon mamulus akka hambatan tantangan nang hitape di pardalanan ni ngoluta saya adong do sipata marsurit-surin tahilala di keluarga dohot di ulotan na maragami natabulus akaparukilon alay naing gabe jamita siat trupukon molo tapayhud-ihud barita Apostel Pauluson
neng matong margogo hita, marbenget ni roha hita, molosonggot ro akaparu kilon, unang gabi mangurui rohat talaho, marsoba tutuhani, martangiang tutuhani, jala uhud, maka tidakon nabinahen ni Tuhani saleleng ni ngoluta. Diturupukon podana arga di pesta parningotan hana naik ni tuata Yesus asa manok tong hita madok moliate disude asini rohana dohot dengan ni basana hujaha salinai ayat saplonom dang matsadi au madok moliate siala hamu marningot hamu dina martangiang au dang masadi lapatan sai manok tongdo apostel Paulus madok moliate tutuhani nakpe di bagasan penjara ibana manok tong marhite tangyangna madok moliate tutuhani adong dua sialana na parjolo di BG di Efesus nungalam takas di tada di hapor siena sida Tuhan Yesus Kristus. Napa dua hon muse madok moliate dang masadi bana madok moliate siala nunga mangulu ruas di Huria Efesus di bagasan holong ni rohani Tuhata ido dihamulate hon rohani apostel Paulus ido mangojar ibana dang masadi martangiang madok moliate tutuhani parukilona di penjara dang mangabati dang gabe mangurui lasni rohana parsoranna dohot Tuhani dohot haringgasonna laho mamaritahon hatani Tuhani ditongos do suratna omma gabe jamita tuhita asa di ari hana naik ni Tuhan Yesus naing mar naik semangat tade mangula-ulau nakana denggan mar naik akahahi pasomuna amang inang amin mar naik ma nang akapangomuan muna amin siya dia dulu pangomuan namang paditahin na ijab nami baso tung songo ni olo do songo-songo ro pidong siga ro manaruhon ingot waktu baru-baru paditau disada inganan dang apala kota alai anggo baladjo ni baru-baru paditau hola 5.000 do sebulan 5.000 etok kita majo nah tahun 87 boras hati hai sakaleng 5.000 jadi holat tulu kaleng boras do baladjo baru-baru padita alai parjolo mahutu hortong satonga kaleng boras 2.500 molon wangi hira 125 mai hutanami noang 250 noang sakaleng boras dungi Roma punguan ina amang ina ibigi do tong balajoni patita ititik koto
Taleodo balajoni paditata sebulanon gudangna sap 5.000. Bah inaka ina parare Kamis namburji dotong songo dia ma benoni paditata ina najuani dodang marhasoho taddo peotiki Roma parari Kamisi amangin na aina ala hari Selasa doho Jumat doonan dihutahi mololawa memang husing aja do nanggo pala 2 hari seminggu madalani jabuni ruasi terhilalau nang mangalopa tong idot tong marbisuk molohi isido marbisuk ketek inna marbisuk oti buka mangda jendelai ibe namang ituru jendelai meja inna asaboha ibe namang ma adong ma neng benon namian non hupiak kok kamian non isi ima balajun amang saminggon inna adong mamangalian ikat tori saon adong maban sayur sawi putih 1,5 kilo ipiak kondisi adong manuhor manang lopan adong manuhor jagal 2 ons ipiak kondisi baujungna gok matong seutuh kebutuhan seminggu malo 2 kainai anggo makpadita salak nado nasom masali mangalopa ngayetong atong lapadana dipasukup Tuhan itu salo anggo mulana sanga do hupabuat tunatuatue ati boha bapa oma hurang nasodo hujalo balajok sebulan moloro surat tunajulu dang adong handphone telepon surat do binain IP 2 hari sasahat molo hubai surat tu tongo samuda IP kotu supirido kirimo nasa humatop sahat Allah alai diukap Tuhan itu dalan pidong siga i dang holat tu padita dohot do tuhita meragam dipakai Tuhan di dalan laho manggohi pasu-pasuna asalas rohat tadi keluarga ta amin ido marnai ma akasilas ni roha di keluarga ta salhukna amang inang marnai akahahi pasomuna manai ma akagajang ni umurmu molonga 80 anggiat sahab tugijang 10 amin alai di pesalmeni 10 didok tangyang ni si Joshua si Musa lobi 70 dohot tugijang na hangaluton siap-siap mahita teh molo adong ngiluk-ngiluk ayaw no pulo padope nga dugul-dugul huyo operasi nga martukot sere biaw alai muliate ma di Tuhan nga malum nga boy lepas tongkat naik mimbar tinggal do tukot tuituru puji Tuhan marnai mahai pason di lehon Tuhan itu hita di ngolu partordion dohot di ngolu pardagingon amin marnai Tuhan itu banua gijang sude masih ihuton Yesus
marnai tong di ngolu partotion dohot pardagingon i odo silas ni rohania kapar barita nauli songon apostel Paulusi di BG marsi hohot hapor siaon ruas Efesus dan masadi ibana madok moliate. Jadi hita beakana tua-tua hamu aka natoras nami tapi ge martaba-taba bilangannya kana porsea di HKBP Pondok Bambon las marohata teh amin las rohata ujaha majo piga anak konni huriata na masuk tu perguruan tinggi imana lolos SNBP Juan Simatupang masuk tu perguruan tinggi Universitas Brawijaya Agrobisnis. Verdi Sitorus Sekolah Bisnis Manajemen ITB. Sen Boru Sinaga Fakultas Kedokteran Universitas Veteran Negeri Jakarta. Lanjut menon klinik ton HP bah ngadong masuk tu fakultas kedokteran manuduti ulaan dokter Timbulade Salomo Hutagaul Fakultas Teknik Pertanian Universitas Lampung Gripin Simorangkir Fakultas Teknik Sipil ITERA Lampung ngabuyan noni bangun gereja ton merlante tolu songon nai budi ala manggabar dak pola gararon anak niruas tado manggabar non teknik sipil si gripin si morakir Nathan Hutagaul ilmu hukum Brawijaya nga adong manggati Hotma Paris bagian hubung pengacara mengurus surat nitanot tona teh Revaldo Simatupang bisnis manajemen mengganti menteri non perekonomian lapatan namar naik do aka sudut no poso laho manguduti aka perkuliahan tu perguruan tinggi Nadumenggan jalabi utama musean non jalur mandiri neng ujian dope dengi godang dope aka anak paho putih naso ujaha hot dope guarna on holan godang mula-mula dope on dengi bahasa itang igora mang padita anak dohok buruku minggu narot tong sonari hari Kamis dodah hadang mungkin sudir cina dan ipabua dope di hempokon akoma nong masuk inna jadi minggu naro hutabai pe museate tatangyakon asamar naik tong sudina sinakap nyaka anak boru doh pau putih tatangyakon lehonon di Tuhani dwe nungamar naik ibana naik tu Banua Gijang lemar hua do laut Tuhan itu Banua Gijang ujaha majo di odo silas nirohata sada anggo apostel Paulus silas nirohana martaba bilangannya kana porsea di Efesus mangulu nasida di bagasan holong niroha di BG alai hita om masada Yohanes 14 ayat 7 dan apabila aku telah pergi ke situ dan telah menyediakan tempat bagimu, aku akan datang kembali dan membawa kamu ke tempatku, supaya di tempat di mana aku berada, kamu pun berada. Omma silas nirohatta di pestata parningotan hana naik ni Tuhan Yesus sadariol. Ujaha dia tabatak jalalau peau mangaradi ingana dihamu.
Saya mula doa mangalap hamu. Asa rap hamu dohot au. Om masih las nirohata. Hitape dua las nirohata. Anggo Apostel Paulus dua las nirohana. Martaba bilangannya ka na porsia di Efesus. Na paduahon mangolu nasida di bagasan las nirohat. Hitape dua na parjolo tahalason lau manai Tuhan itu banua gicang mangarade inganan tuakana porsia tuhita na porsia tibana. Na paduahon nakini ala adong anak ni Hurion masuk tu perguruan tinggi negeri. Dua las nirohata. Alane di pesta parningotan hananai nitu hatta Yesus tu banua gicam ikon marlas ni rohamai tasaluhut na huhut unang lupa manang yakon sude keluarga ta sude aka ruas ni huria diinganan na meragami asa tok tong dihalunguton asa tok tong diingon marsaon tutuhani songon Apostel Paulus. Dan pasadiau matok mau lihat itu Tuhan. Diinganan nama ragami sudi aka ruas AKBP Pondok Bambon dan masadi matok mau lihat itu Tuhan. Apalagi na lulusan akon natu tu perguruan tinggi negeri molo di hutan Namyon krodo na opung nai hamulateon sotik amang bedaharada alanya masuk pahopo kutu perguruan tinggi negeri na neng tu dia leano muhamulatio moniku ay membangun kita membangun tutu amang hutapea madok di postingan na di grup parhalado macor nga salose macor lantetol alai di laporan ketua pembangunan sabui sidung baga giduk ton sampai habis salose bulan nonomon ma tenderi talunasi sada komat pitu M dilunasi panitia kurang 700 juta naik. Asa bui pakai lift akan atuan on tinggal pencet. Tak bui menaik tangga. Sonari lagi corma tangga. Etok kita mah ale unang naik tangga hamu. Bui dang naik tangga kana tua-tua. Ale igesek jo. Ni dompet itu ATM ate. Trek inna. Sata tuhor lift asa hamu akan tua-tua nami. Argani livi sekitar 700 juta. Itu. Jadi tatangnya komai taonon kot sidung marnaik masih semangat talau pasidukon pembangunan gedung sarana penunjang pelayanan gereja Moria Neparo asa horas-horas kita mamongo tia-tia kamanginan amin basongon naminar duh gereng setjolon rohat tadung ipa buah batita buang manalu bah 700 juta naik nama HP na hurangi bagu agak sian nao mayan non nanggo apala 50 juta ida terbuat mate suadok si buanon nadong do parhutan nami 3 minggu nasal pumoding nagurangak kepeng na dia di tabungan sampai belupa ibana pabuahon pinna tu anak dok buruna balu jama mengurus mulai sian RT RW pabuahon nasida adalah anak kandung sesuai kakak alanai adorang solauhi ta ijo Tuhani tu inganan nana sonangi ngasiap sude ayau ngasiap bawijo waktu yo operasi au hudok do tu boroko ati ijo Tuhani au ngahubadah inganan nami do inatai sidik kalang isi meniku
tu si buandaniku anggo inata ngase muruk tu edang siap do pehoro inata sori pada anggo anga siap alai tangis do burukku iya pahene mana alai digano partikian ikorade do hita alai dia ma akan apa sorat hita tak urui oti-oti dia mai napasorat hita taingot atong ATMT taurui taliam matu pembangunan dewa dengi unang seholat tu si rohata ala nah hatan itu hatta madok manang di dia artam di sido roham asa unang holan tu arta portibiok kita songopat dita buang manalu ay nga tu banua kicang habe say dihirim pat ditay hita be apalagi akan lansia anggo amang nadaptak ngasih piring ngau mikiliban ay 3.000 na itu 2 meter tanoy gadison may nanggo pala 100 tu garijain na namay amin say sahap may asa sidung anga say usipon amang si Andiga tari horan tua hurang 700 juta na yamangin na nong punguno ay hampir ngalubi tulu sudi sada koma pitu mai ko gararot ta bulan onomon dung lunasi sua kelola nama dang itender hobe alana mulai tender hon ikon igijang dua tong habe hepek tanga Senin Kemis dingi alane hita nama manggaji tukang setiap hari Sabtu tiap minggu ma tabayar tatuhor materialna sidung mai jala sudia kana poso bulung na markor na kini sidung markor itor lawat dang dohot pasahat tupak na tu pembangunan emplopi jadi tapudai manon kor ahayat hea sidung markor law ikut sampai sidung do tang yang pasu-pasu asa mulak kita dosa ada na poso ikut si paingotok ta dengi molo sudian non parkor di Pondok Babu sidung markor mulak 7 bulan jadi imas ada poda sudia kana markor unang jolo mula adorang so ditutup par mingguan nate manai ma haringgason lahu madohoti parmingguan na parpudi ayat 10 itu anggiat di lehot debata tuhata Yesus Kristus amani hasangaponi tuhamu todi habis taran doho pangukapon manada ibana omma podana argana patuluhon dang didok tuhita asa gudang artam tinggat do gudang artat alai anggiat di lehot Tuhani tuhamu todi habis taran anggo di hata heberna terjemahan napas sebenarnya todi habis suhodo ido alai ido ditangyakon si Musa di pesalmen 10 ayat 12 hujaha majodah saya parohai mahami mamilangi aka ari-ari nami asada pohatan roha nabi sukami todi habisuhon dakolat tatangnya kon anak buru doho paho putih asa pistar alai asa marhabi suhon marbisuk laho madalani ari-ari ningolu odo nahurang noang di tonga-tonga ni bangsoton odo na ikot tapudahon penduduk Indonesia yang pintar banyak bahkan sampai bergelar profesor alai namar bisuk macai otik akan tua-tua ta tarlumobi
inok tanah julu di huta lau mangalop pai bana marbisuk doi bana songo dia mabisuknya kaina na julu mangalop pa biasa pitu anak konna tabamat tai doho inat tai piga sude sia tabaneng seorang pahupuna dang yetok kamu ate ada kebabuat to berarti pitu takar neng lopanna yurui do duang golom siani ipa masuk tu sada molosonari toples angguna julu adong inganan khusus celengan boras yurui duang golom penghematan songoni ma bisuknya kainan na julu asa boy stok borason cukup tu waktu na ditentukan alane bisuk na songonon di pamido tangiang Musa asa huboto mamilangi ari-ari ni mulu jalahita pe kosongonido jala ido tong ipangido Raja Salomo dunggabe Raja Ibana ujaha majo di hata Indonesia sada Raja tulu ayat 5 sampai 14 di Gibeon tu hatta menampakkan diri tu Salomo di dalam mimpi pada malam hari. Tuhan berfirman, mintalah apa yang hendak ku berikan kepadamu. Salomo menjawab, maka sekarang ya Tuhan Allahku, hambamu telah menjadi raja menggantikan Daud ayahku. Tetapi aku ini masih muda, tidak tahu bagaimana keluar dan masuk. Maka sekarang ya Tuhan Allahku, berikanlah kepadaku hambamu ini hati yang penuh pengertian, sehingga aku dapat memerintah umatmu dengan bijaksana, membedakan antara yang baik dan yang jahat. Om masada, molo ilehon Tuhan nido habisuhon, tuhita, tu anak doho borutai, tu sude pino partai, mardalan maibana di dalan lomo ni rohani Tuhani. Dang mabiar behita, marmara ibana di pardalanan ningoluna. Songon Salomo, marhabisuhon, mabayang keputusan-keputusan hukum dengan adil dan benar. Ketika dua ibu memperkarakan satu anak untuk diperebutkan, dungi didok si Salomo mata sehat madak dana on, terbagi dua, sebola di ho inong, sebola di inong nasadanai. Adus dohu bereng rohamuna na dua makaholongi dak dana on, asa adil, jala benar ibana, tasehat madus inna. Roma ina pangit tuwi mando daripada sehat raja nami liam matu ibana asal mama ngulu ibana songoni ma pandibangion Salomo alani habisuhon nani leon ni Tuhani. Dia tetap melakukan keadilan dan kebenaran di hadapan Tuhan dan di hadapan sesama manusia. Jika habisuhon si songoni patar dihanguluhon anak buru doho akapo paratai marlas ni roha mahita gajang nama umurta pabigi-bigi barita nawang songon las ni roha apostel Paulus pabigi-bigi namasa di huria Efesus songon ima las ni rohata bahana neibah ubigi ruas ni HKBP Pondok Bambu doe inna bahi dua te inna idi ai bana ngagabe camat glitong ni huta inna besudi par 3 kopi silitong laris manis sudena alani Pak Camat inna alani anak huriah HKBP Pondok Bambu sai tubuan anak tubuan boru mahita namar bisuk jala sai tong biar meda
Tuhan ni martang yang mahita ali Tuhan Jehovah mulia tema Tuhan hubigi hami hatami pahoton haporsion nami dang masadi na posom apostel Paulus madok muliate martangiang Tuho ala di BG di Efesus ujui martabat-tabat bilangannya kana porsea tu Jesus si paluai jala mian nasida di bagasan holong ni roha tiruan na denggam may Tuhan di keluarga nami di huriam asa tok kami jala manok tok kami porsea tu Jesus si paluai nunga manai hotu banua gijang Tuhan ido silas ni rohanami laho parade inganan tuakana porsea tuho ima gorgahon turoha doho ha porsion nami asa managam rohanami laho paihut ihut saluhut dengan nibasam asini roham asa manang ape hubulus sami di ngolu portibion unang madele hami unang holsoak kami alai songon naposom apostel Paulusi mahami boy dang masadi madok moliate manok tong mangulu di bagasat tangiang jala marpos ni roha tuho ali Tuhan Jehovah apalah di bagasan ari sadarion hutang yakok kami doho tuho Tuhan akaya nakon ni huriamon nong lulus masuk tu perguruan tinggi negeri Juan Simatupang Verdi Sitorus Sen Borusinaga Salomo Hutagaol Gripin Simorakir Nathan Hutagaol Sangsongoni Revaldo Situmorang ale Tuhan mulia tema disudedingkan di basam di pararhodo ia nakon huriam HKBP Podok Bambon jala di pasu-pasuho boy nasida lulus masuk perguruan tinggi negeri pasu-pasu ma nasida asa tong Tuhan di bagasan las niroha jala di bagasan serep niroha nasida madok muliate tuho sangsongoni akan atorasna tong di bagasan las niroha maka lason barita las niroha marhiti aka parsikolan aka yanakon nasida pasu-pasu nabalga doe Tuhan di keluarga dohot di huriamon jala hutang yakok kami tuho Tuhan adong dope piga-piga naik anakon ruas ni huriamon naing makirim ikom masuk nasida tu perguruan nani sita ni rohan nasida tong ma Tuhan ukap dalan silas ni roha nang tu nasida asa unang gotap roha nasida songon apostel Paulus sito tong nasida dang masadi madok muliate jala makirim lehonom mudo naulina denggan lehonom mudo naboi palason rohana sida tu partikian nanaing roh ali Tuhan Jehovah hutangnya kok kami dosa luhur ruas ni huriamon do parhalado ni huriamon sai pasu-pasuhom masa luhutna marnaik masa luhut di ngolu pardagingon pasu-pasu di ngolu partotion manaik masa suhudu ulaon nasida makorhon las niroha manaik mabain ngulu nami di bagasan hahipason manaik mabain saluhut na ngulu nami di ngolu
alas ni roha tarlumobi di bagasan gajang ni umur pe Tuhan doho pakirimon tu Yesus si palue ale Tuhan Jehovah utangnya ko kami do rencana pembangunan gedung sarana prasarana penunjang HKBP Pondok Bambon gedung Moriane baru nong 10 tahun pertama naing udutan matuhan tu tahap na baduahon na naing si karejoan secara swakelola alai hurang dope Tuhan si dabu-dabu si patu paon tu si asi maroham ukap ma dalan asabui Tuhan marhite-hite asani roham martabat-tabba bilangan naukap rohana lahu manupahi pasu-pasu maka tukang nasa ito tong makaburjuhon mangulaon ulaone asa hu berek kami akan naulina dinggan marhite hasil perkarejon nasida pasu-pasu nang saluhu panitia nama paen aka usaha laho pasidukon pembangunane tangya ko kami do Tuhan pemimpin ni bangsa nami mulai sian Bapak Presiden para kabinetna dohot sude aka para legislatif dohot TNI Polri sude ASN dohot pegawai swasta siap pusat satu daerah-daerah Tuhan pasu-pasu masa luhutna asa marhite ulaon nami marhite aka kebijaksanaan lam patarma di tonga-tonga bangsa nami patarma di tonga-tonga keluarga nami pasu-pasum nasumurungi tuhoma hupasahat hami saluhut Tuhan pangidoan tangiang elek nami holan marhite Tuhan Yesus Kristus tangihon maha amin marehdehi tahut tapapungu peliata tupak tu pembangunan
manaik Yesus Kristus Tuha bangsana. Sumurung do goar natinianna, na mangatasi akka suru-suruan. Sumurung do nang hasangaponna martibakkon nasida. Atong tu ibana mapakirimota. Jala ibana haposatta manang ahape namasa. Tagan di portibiodo pehita. Tahanguluhom mahata ni Tuhan ni namadok. Songon parohaun ni Kristus Yesus ma parohaun muna. Di bagasan sodang ni hatai mahita mangula ulota. Mangaradoti parsorata di tonga-tonga ni bagasta di huria dohot di masyarakat. Asa marsangap Tuhan ni marhite hite hata parange dohot ulota maredehita. Ale di bata amanami na di Banua Gijang. Odo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggad dohot nasa ulibasa na maluitus. Upasat hamima siyan na nilehon mi tu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalara moti. Asa huparhasyak kami pilihan non. Patibulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana Yesus Kristus nang manaik tu Banua Gijang nahudul di siamun ni debata. Asang apo doh hamulia madihoro di saliling-liling na. Namarlas ni roha dohami nuaing ala nong monako. Jala di pabakit debataho gabi raja ni atas ni saluhut. Halongangat do saluhut dalammu. Ai di patutoru ho dirim tutoru ni saluhut. Alai gabe tumibbo do ho sian sasudena. Jala maruli goar. Asa lopit saluhut ulu ni tot. Laho marsobbatu ho. Jala ganuk pamangan marhato poton.
Hodo Tuhan, mau liate marohanami tuho. Alau nong dikap ho dalan tu Banua Gijang. Gabe situan ni malim ho, namangod dihon hami tu debata. Sai pasu-pasu mahuriam, nama ringanat dope di hasianganon. Pai mamarpungu hami tu labungmu, sai pasau mabaga-bagam tu akka suruammu. Lehon tu nasida sahala, dohot hagogoan sian Banua Gijang. Asa marmulia guarmu di Portibion. Sai ajari maaka partohonan di Huriam. Asa hobar tulomo ni roham aka aturan pamisangon. Doho panogunoguna ni aturhon nasida di Huriam. Sai gomgomi jala paretai mahuriam di Tano Batak. Doho dilihat Portibion. Asalam rarak jala monang huriami. Lehon habis taran. Sian Banua Gijang tuaka iduk nami. Tuaka padita. Guru. Aka situa. Aka asalam maraturan huriam di tanon. Sai pajongjong harajamu di bagasar rohanami. Asa marhiras ni roha hami mangoloi. Dohot mangihutok ko. Pahot marohanami tuho. Asa huhati dakok kami. Mangulu manang mate pehami. Hodo Tuhan nami. Sai payan mahatam di dohot damem di Huriam. Asa huingot hami. Dada di hasiangan non inganan nami. Alai di Banua Gijang di Labung Mido. Saya ramoti ma panggom-gomi. Akar raja suruan napi dabaki mi. Lehon tu nasida habis suhon sian Banua Gijang. Dohot uduk ni roha. Asa dohot nasida mangoloi paretam. Pasu-pasu masa luhut parpunguan ni halak Kristen. Sai homa dongan nasida jupang marpungu di gereja. Di parsikolan nang di bagas nasida be. Sai lokangi sian hami dosa dohot saluhut. Napa soraton hami di hasianganon. Asalam malunguk kami. Paimahon harorom mangalap hami tulabungmu. Ali amanami na di Banua Gijang. Sai pinarbadia makuar. Sai Roma harajom. Sai sak malomo ni roham di Banua Gijang. Songon na di Banua Gijang. Leho matuhami sadarion hango luas siapari. Sesama dosa nami sopanesa nami. Di dosa di dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangucunan. Palua mahami siam pangago. Pasu-pasu siat Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama bohina tuho jala di pasorhom madamena tutodi munabe.
Yesus Tuhan